Salludi e benbeniu a totus. Seu cun Giampaulu Pisu e cun issu eus a fueddai de lingua sarda po circai de cumprendi in pagu fueddus it'est. Mancai incrutzau e arredusiu su discursu, po no fai arroscidura, no eus potziu fai de mancu de nai certas cosas, allonghiendu aici unu pagheddu. E poi in custa arrexoni chi eus a pratzì in prus partis s'arrexonada. Incarreraus de s'incarreru. It'est sa lingua sarda? E saludu a totus. E it'est sa lingua sarda? Facili, est una de is medas linguas chi si fueddant in su mundu. Iat a parri, segundu in medas, ca su sardu est unu dialetu, po àterus una lingua. Ita mi contas? Naraus una 'orta po totus ca su sardu est una lingua. Est una lingua diferenti de totus is atras, ca tenit una literadura, una gramatica, unu lessicu. E fait parti de sa familia manna de is linguas romanzas, est a nai de cussas linguas chi benint de su latinu volgari, chi is romanus iant spainau in medas sartus de s'Europa me is conquistas insoru. E duncas sa lingua sorri de su francesu, de s'italianu, de su spagnolu e aici sighendu. Ma poit'est chi calincunu sighit a ddi nai dialetu? Comenti mai? Ma naraus ca non nc'est grandu diferèntzia intre de dialetu e lìngua. Podeus nai siguramenti ca sa lìngua est unu dialetu chi at tentu sa sorti de bessiri lìngua po lei e chi duncas custa arrexoni est uficiali e prus spainau faci a calisisiat àteru dialetu chi no at tentu custa sorti. E m'iat a praxi a nai, po su chi spetat sa lìngua sarda, ca totu fueddada de is biddas in calincuna manera iant a depi cuncurri a formai sa lìngua sarda, cussa uficiali po lei. Giai su fatu de intendi nai ca su sardu no est dialetu de atras lìnguas a calincunu de 'osatrus at a parri strambecu. S'ant ai nau incapas ca su sardu est una lìngua pòbera, de messajus e pastoris. Ma custus arrexonamentus no tenint nisciunu fundòriu scientìficu, cumenti ant ammostau is studiosus giai de diora. Funt sceti pregiudìtziu. Unu pregiudìtziu stichiu a fortza in d'u tempus anca srebiat e tocàt a imparai sa lìngua italiana, a marolla. A dannu de s'ùnica lìngua connota de de su prus de is sardus de insaras. Immoi sinzillu, coment'est chi nascit sa lìngua sarda? Cumenti apu nau innantis, su sardu est una lìngua neolatina chi is romanus iant portau in s'ìsula a partiri de su duxentustrintottu innantis de Gesù Cristu, annu chi iant incarrerau s'Unioni de Meris. Issus fiant abarraus setixentus annus e su fatu de s'ìsula iat fatu de manera chi custa fueddada si siat evòlvia cun formas originalis. E oi siguramenti podeus nai ca de totu is lìnguas romanzas, su su sardu est cussu chi est prus abarrau acanta a su latinu. Certu, candu is romanus fiant arribbaus iant agatau siguramenti un'atra fueddada, una fueddada nuragica punica, no si depeus scaresci ca a partiri de su seculu ses innanti de Gesù Cristu in s'isula fiant arribbaus is cartaginesus po circai de conquistai s'isula e ci fiant arrennescius puru in parti. A si bì a sa segunda parti.